Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ssewweɣ axbiz avec une farce. Teḥwiǧem isufar, sin kisan farina, lkas uyefk yeḥma cwiṭ, tijewwṭ tameqqrant lexmira, tijewwṭ tamecṭuḥt lemleḥ, tijewwṭ tameqqrant n sskeṛ, yakk nnefṣ ufenjal n zzit. Ad smireɣ yakk les liquides ɣer da, zzit, ayefk, ad d-rnuɣ sskeṛ, ad d-rnuɣ la levure, ad ten-rwiɣ yakk akka. Ad d-rnuɣ lemleḥ, ad d-rnuɣ lfarina. Farina toujours ilaq ad tessifay. Atan tura jemɛeɣ-tt-id yakk. Ma tettwalimt akkaki, ad tesminṭaḍ cwiṭaḥ, ma ternamt cwiṭ lfarina akkaki deg ufus kan, mačči aṭas. Iwakken ad tessejmaɛemt kan. D ayaki. Akka. Ad tent-nejmeɛ yakk. Akka. Tura ad teǧǧem nus n ssaɛa iwakken ad tcuf. Akka. Ad tɣummem. Mer i tettuqim ad yeqqar wakken s ufella. Ad tɣummemt akka, ad teǧǧemt nus n ssaɛa. Tura mi ǧǧiɣ la pâte tcuf nus n ssaɛa, ad wen-d-mleɣ isufar ara tuqmem i la farce. Ad teḥwiǧem snat tbeṣlin moyen. Ad teḥwiǧem snat tfelflin en petits morceaux, akka, en petits dés. Tlata tjeɣlin timeqqranin lmeɛdnus, neɣ tameqqunt, ça dépend amek i tga. Tlata teflusin n ticcert, ad trapim. Ad trapim daɣen snat teẓrudiyatin, akkaki, arapi-nni arqaq, la râpe-nni tarqaqt, 400 grammes viande hachée. Ayen umi tesɛam, tzemrem ad tuqmem ayaziḍ, neɣ ad tuqmem 300 grammes, ayen umi tzemrem. Ad ternum lkas ur yettčaččar ara n maïs akka ixsen, zzit, lemleḥ, tijewwṭ tamecṭuḥt ifelfel azeggaɣ, cwiṭ n gingembre, lkemmun, curcuma, ifelfel aberkan. Wigi ad teddmeḍ seg-sen nnefṣ, nnefṣ n tjewwṭ. Umbeɛd, la quantité akken i wen-yehwa, yella win iḥemmlen leɛqaqer, yella win. Ma yella wen-d-iniɣ f lxeḍra, ma tessiridem lxeḍra-nwen, ma tt-id-taɣem, yakk lxeḍra, yakk. Ma tt-id-taɣem, sursut-tt un quart d'heure di lemleḥ, 10 dqayeq, 10 dqayeq di lemleḥ d waman, akken ad neɣsen les pesticides-nni ttuqimen, ddwawi-nni n diri. Mbeɛd mi tent-teǧǧam 10 dqayeq, ad tent-teslilem, mbeɛd ad tent-tesxedmem. Pas plus de 10 minutes, parce que sinon, lemleḥ-nni la itett, ad sen-yečč les vitamines-nsen. Tfehmem? Ça veut dire, ǧǧet-tt kan 10 dqayeq akken ad yečč ddwa-nni, mbeɛd ad tent-tessirdem, ad tent-tuqmem. Ad txelḍem, ad tuqmem cwiṭaḥ n zzit uzemmur, cwiṭ n zzit n ṣumbu. Tuqmem lebṣel. Mi yeqli cwiya akka lebṣel, ad s-ternem ifelfel. Zrudiya. Ticcert. Ad ten-terwim yakk akka, yakk. Ad s-ternum les épices. Lemleḥ. Yakk d uksum-nni. Ad ten-teǧǧem ad ddun yakk. Ma twalim yakk isufar-agi yakk wwan, ad ternum ad tesmirem lmaïs-nni. Yakk lmeɛdnus. Iwakken ad ddun cwiṭ akken kif kif. Mi yewwa akkaki kullec, ad t-neǧǧ ad yismiḍ. Ad t-neǧǧ ad yismiḍ. Ad ceɛleɣ la cuisinière ad teḥmu. Akka. Tura aql-i ddmeɣ-d la pâte-nni. Ad tebḍum nnefṣ ameqqran, nnefṣ amecṭuḥ, tnuqem sufella. Nezwir lfarina. Ad tt-nli tarqaqt. Tt-id-nerfed akka. Ad nsers le moule. Ad tt-lliɣ yakk akka. C'est un moule à tarte, waki. Ad s-tessalim yakk iran-is akka. Aql-i ssiɣ-tt irkul. Waki ǧǧiɣ-t semmeḍ cwiya. Ad ssuɣ yakk la farce akka. Tuɣ ur d awen-nniɣ ara liwelli ad theggim ciṭuḥ ufermaǧ, yakk d cwiṭ n ssanuǧ. Ad tuqmem sufella yakk zdaxel. Akka. Ad s-tzuzrem ciṭuḥ ufermaǧ. Ad tzuzrem cwiṭ ufermaǧ daki d amezwaru. Wayeḍ ad t-neǧǧ sufella. Ad as-d-gguɣ la pâte-nni ay uqmeɣ sufella. Aql-i lliɣ-d daɣen nnefṣ-nni amecṭuḥ nniḍen. Ad s-d-uqmeɣ akka. Ad kkseɣ tagi. Tabẓemt yakk akkaki. Iwakken ur d-iteffeɣ ara. Tura ad as-zzuzreɣ sufella cwiṭ ufermaǧ. Ad as-rnuɣ ssanuǧ, ad tt-greɣ. Ama twalam tewwa tura. 45 minutes. 40 à 45. Tura ɛla ḥsab le four-nkent, ɛla ḥsab afurnu-nwen, amek ara tceɛlem, amek ara treglim. Netta moyen, ad tuqmem. Tuqmem moyen. Xaṭer uqmeɣ s iliwli i yeḥma, i teḥma la cuisinière. Ad s-zzuzreɣ cwiṭaḥ n ssanuǧ akka. Wakken ad tban d taxbizt. Nettat yani d taxbizt. Ad tt-greɣ ɣer lfur tura. Ma tewwa ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Attan tura tewwa, kkseɣ-tt-id. Ad tt-id-kkseɣ ɣer tqedduḥt. Parce que akka tettakka s lmul-agi. Ndewwer amursu. Akka. Atta. Atan kkseɣ-tent-id. Atta. Ssarameɣ ad tɛerḍemt, parce que bninit aṭas. Atta. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit tura. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.